Сэдэх көстүү оҕо саадыгар эр дьон культура коллеһын выпускнига Владимир Николаев уһуйааҥҥа музыкальнай салайааччы, төрүт инструменнарга ырыаҕа-хоһооҥҥо үөрэтэр. Кыра дьон иитээччилэрин хас биирдии хамсаныытын болҕойон кичэйэн истэллэр. Миэхэ куруокка оҕо оҕолор куруук олох маннык аттыбар сылдьаллар. Үөрэ-көтө куоһаллар, кэлэн хайыылар. Үчүгэй ба коллектив көрүлүү дьабын, үлэбин сөбүлүүбүн. Оҕолору кэрэгэ угуйарбыттан дуоһуйабын, настанабын диэх. Владимир дуоһуйууну биэрэр идэни талбытыгар оскуолаҕа ырыаҕа уһуйбут Горнайдааҕы ырыаҕа учууталыгар махтанар, идэтин сөпкө талбытын этинэр. Ырыа уһуйбут, ырыаҕа үөрэппит, ыллыырга үөрэппит халайааччыбар Сергей Ильич Ивановка махталбын тиэрдиэм этэ. Ырыа оҕо тылын-өһүн, өйүн-санаатын сайыннарар бигэ дьоһун буоларга үөрэтэр. Сэмэй истиҥ иитээччилэрин тула оҕолор өрүү үөрэ мусталлар. Быйыл бу инструменнарынан ансамбль тэрийэр соруктаахтар. Үлэм сылаалаах аһа, оҕолорго төлөлүүр оттон ыарахан оҕус. Ол эрэ оттон киһи сыаллаах был киһи. Ол сыалгын хэтистэххин оттон барыта аадьу. Эн сыалын тугуй? Мин сылым оттон бу үлэбэр, үлэбэр оттон оҕолорум ситиһиилэр аамай. Бу уһуйаан психолога эмиэ эр киһи Егор Трофимов Хаҥаластан төрүттээх ХИФУ выпускнига, табыллан кыһаллан үлэлии сылдьар эдэр иитээччи оҕолорун өрөбүллэргэ кытта ахтарын кэпсиир. Бу манна кэлэммин хайда эрэ сылаан барта ааһан хаалар курдук, үөрдэхтэринэн хайда эрэ эмиэ үөрүөхпүн баҕараан кинилэри көрөммүн. Уһуйааны анаан талбыт оҕо уйулҕатын кытта үлэлэһэр иитээччи билиҥҥи оҕоҕо тыыннаах алтыһыы тиийбэтин бэлиэтиир. Айылҕа тиийбэт курдук. Маннык бары телефоннарыгар телефоннарыгар ин умсан баран олороллор, улаханнык туоха таһырдьа дьуоттар. Ото хөп кини телефону хатыыр буолар, телефонун үчүгдүк баҕар тугар түргэнник сайдар буолуоҕа даҕаны иһин биир сүтэрэрэ мэлбэх диһаныбын. Психическое развитиета, психологическое развитиета таһырдьа харыттаҕынан оҕолору кытта алтыстаҕынан онно маннык социумга харыттаҕынан үчүгдүк бэйэтин сааһынан үчүгдүк баран иһиэҕэ диэн диһаныбын. Кырдьык бу тулуурдаах эр киһи кыайар үлэтэ. Эдэр Николаевичтар уһуйааҥҥа кэлэхтэриттэн оҕолор кинилэри аҕа убай курдук көрөн сэргэхсибиттэрин биир идэлээхтэрэ бэлиэтииллэр. Наһаа сөбүлүүллэр. Олох кыргыттар эмиэ олох сүктэрэ сылдьахтар баҕараллар. Уонна бу биһи уолаттарбыт наһаа талааннаахтар. Оҕолорго сыһыаннара наһаа үчүгэй, сымнаҕастар, уонна бэйэлэрэ ис-истэриттэн бэйэлэрин именно идэлэригэр бэриниилээхтэр. Бу уолаттары омук кэскил туһугар патриот дьонунан ааттыахха сөп. Оҕо тус майгыта үс-биэс сааһыгар диэри олохтонор буоллаҕына, кинилэр аҕа тапталын, аҕа болҕомтотун иҥэрэрдии, эркин курдук эрэллээхтик, өһүө курдук тирэхтээхтик, күүстээх эйгэнэн оҕолор киһи буолан тахсыыларыгар ураты кыаҕы биэрэн кыһамньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллара үөрдэр. Екатерина Верстова, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай.